bini den bo programa semanal Rumbo di Nos Kompas. Manera tur siman nos ta bisa bo, nos tin informashon balioso ku ta rekardá Gobièrnu di Kòrsou i sigur abo komo pueblo. E siman aki nos ta bai konsentrá riba komunikashon i informashon di gobièrnu. Nan mes ta bai amplia riba kiko ta tur e planesnan i bo mes por saka informashon ku abo ta haña sumamente importante. E Organisashon di Komunikashon i Informashon, konosí tambe komo Communicatie en Voorlichting, den luna di yanüari a ser lantá for di nada, komo kier ku den e business plan nobo ku a wòrdu kreá a hef op tantu RVD, ke men a disolbé tantu RVD, ku tabata Regeringsvoorlichtingsdienst di nivel sentral, komo DCV, Dienst Communicatie en Voorlichting di nivel insular di Kòrsou. Den e gobièrnu nobo e ora el a yama Komunikashon i Informashon komo organisashon ehekutivo. Den e kaso aki, den e lunanan di preparashon, lokual nos a hasi ta nos a traha riba un plan di maneho general di komunikashon. Esei ta nos maneho ku nos ta ban basa tur nos ehekushon riba dje i banda di dje tambe nos ta traha riba un plan di komunikashon ku ta mará na e programa di gobernashon di e aña di 2010 pa 2014. Huntu ku komokiera ku eseinan a wòrdu aprobá den e Konseho di Minister, esei a pone ora el a krea e plataforma di manera ku nos por a kuminsá mesora ku e ehekushonnan nesesario pa nos ban kuminsá implementá tur lokual nos ku tin skibí den e dos planesnan. Un di nan ku nos a kuminsá konkretamente kuné ku haña su aprobashon tambe kaba den Konseho di Minister ta e Huisstijl di Gobièrnu di Kòrsou, kual e señor Gerrit Guanipa ta e persona ku ta trèk e proyekto aki. Huisstijl di Pais Kòrsou despues ku nos a bira pais a skohe pa tin un huisstijl nobo. Huisstijl ta impliká un parti visual, parti ku bo ta mira e logo ta kambia, anto e parti di gedrag, e parti di kon bo ta trata ta kambia. Awor aki, kuminsamentu di yüli nos a Gobièrnu, Raad van Minister, Konseho di Minister a disidí ku ta bai kuminsá impliká e huisstijl nobo. Sekermente ku e handboek di huisstijl ku nos a laga traha, nos a traha ku tin tur e regelnan ku un huisstijl mester mester kuadra na dje. Enton nos a kuminsá bai pone nan den den práktika. Tur gebou ku bo ta mira dirèkt ta bai haña e e logo nobo. Briefpapiernan lo kambia, envelopnan lo kambia, kiba nos tin ku bai inventarisá tur e produktonan ku tin ku mester bai haña e logonan riba dje. Enton kuantu di kada nos nos tin mester. Despues di e inventariashon e di mes mester bai produsí nan tambe anto apliká nan. Ke ta un kos ku tuma lugá basta tempu, stap pa stap nos ta kana kuné. Anto ta un proyekto ku ta ku ta ku tin ku tuma lugá di un manera profeshonal. So bo huis ta bo kara di bo gobièrnu. Henter bo aparato tin ku bai papia òf mustra di un kara afó. E wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou, www.gobierno.an, ta e promé produkto ku nos tin ku tin ku ta traha kompletamente konforme e huisstijl nobo. Anto riba e wèpsait tambe por mira e presentashon ku ta tin dia nos a presentá e wèpsait na prensa i na públiko afó. Den mesun kos ku bo tin e huisstijl, tambe bo tin un otro un parti ku tambe a su aprobashon den Konseho di Minister i nos a traha riba dje ku ta kla kaba te nos a present'é na komunidat. Ainda nos no a lans'é ofisialmente pero nos a present'é kaba kual ta e wèpsait nobo di Gobièrnu di Kòrsou ku yama www.gobiernu.an ku den futuro una bes ku Kòrsou haña e E aprobashon internashonal e ta bay bira e ora ei www.gobierno.cw. Anto den e kaso aki Jason Rafael nos a buska un hende speshal ku ta dediká full time na e website di Gobièrnu di Kòrsou. E website di gobièrnu www.gobierno.an ta ei pa duna tur informashon pa loke ta trata maneho di gobièrnu. E ta un website basta dinámiko e tambe ta konektá ku nos Facebook i nos Twitter. Na momento ku bo subi riba e website, a parti abou bo ta mira un link di Facebook i tambe un link di Twitter. Bo por klik riba esaki anto bo por sigui tur e desaroyonan ku tin riba e website. Tur kos nobo ku bini ku nos pone ariba ta wòrdu di feed outomátikamente riba nos Facebook i nos Twitter kaminda ku bo por keda na altura di tur loke ta maneho di gobièrnu. Riba e wèpsait bo por download tur dokumento ku gobièrnu saka, nan tur ta aksesibel bou di e área di downloads. Nos tin e área di notisia kaminda tur notisia aktual ku ta trata maneho di gobernashon bo por sigui. Anto manera mi a bisa den kuminsamentu, nos wèpsait ta di link riba Facebook i Twitter, dus si abo ta siguiendo nos, asina ku un informashon nobo subi, bo ta haña direktamente den bo feed di Twitter i bo feed di Facebook. Gobièrnu di Kòrsou vora su empleadonan tin hopi falta di informashon di kiko tur ta pasa den nos aparato públiko. Anto p'esei nos tin komo enkargo pa ban kuminsá ku un kampaña interno. E kampaña aki ta enserá introdukshon di, por ehèmpel, medionan nobo tambe, por ehèmpel manera un intranet. Anto si nan tur ta lokualnan ku nos ta bai hasi den e e kampaña di informashon aki, kual señora Marguerite Heiliger ta esun ku ta enkargá kuné. Komunikashon interno tin kuater pata. E patanan ta pa mehorá, dus bo ta us'é pa mehorá e funshonamentu di e aparato. E t'ei tambe pa informá, esei ta di dos punto, pues duna informashon di un banda, interkambiá ku hende over di informashonnan, kosnan ku e trahadó mester ta na altura di dje. Tambe komunikashon interno ta sirbi pa uni trahadó, uni hende na su organisashon. Pues den e kaso ei bo por duna training, bo por motivá hende, bo por coach hende, ya, pa nan krea e e union ku nos mester. E ta algu ku nos no por keda sin pensa riba dje, e ta algu ku gobièrnu ke traha tambe strukturalmente riba dje, pues komunikashon interno no ta un biaha nos ta bin huntu, un biaha nos ta saka un nieuwsbrief anto ta kla. E ta un trayekto struktural, anto esei nos departamento di Komunikashon i Informashon ta trahando duru riba dje awor aki pa nos lansa un kampaña di komunikashon interno dentro di poko. E e kampaña ei no ta limitá pa e temporada di seis luna, un aña, no. Komunikashon interno nos tur tin ku traha riba dje, nos ta traha riba dje djariba bin abou, djabou bai ariba i e ta un proseso kontinuo. Pues kada akshon ku nos hasi, kada informashon ku nos interkambiá ku otro, òf kada seshon di informashon ku tin, kada reunion, ya, e ta komunikashon interno. Nos di e Unidat di Maneho di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu ta bai lansa un kampaña interno, un asina yama roadshow. Den e kampaña aki nos ta bai den e nuebe ministerionan i bai informá nan di e responsabilidatnan di CNV, pues e Unidat di Komunikashon i Informashon. Banda di e responsabilidatnan, nos ta bai atendé e struktura nobo di komunikashon. Pero mas importante ainda, nos ta bai atendé e vishon di komunikashon. Nos ta bai hiba e vishon di komunikashon den e ministerionan. Unda nos ke pa gobièrnu yega ku su komunikashon, esei nos ta bai trata. E vishon di komunikashon ta enserá hasi uso di metanan i instrumentonan komunikativo pa logra un bon gobernashon. Manera nan ta bisa na ingles, last but not least tambe nos tin e parti di kalamidat. No e parti organisatorio, pero e komunikashon pa tur lokual ku tin di aber ku preparashonnan pa por kombatí kalamidat, kual ta sumamente esensial. Awor ki kaba den medionan di prensa bo ta wak barios informashon ku ta bai den den prensa riba kon bo tin ku prepará bo mes pa kombatí kalamidat. Bo ta kere ta bèrdat ku ora kachó kome yerba ta bin mal tempu ku werlek? Buska e bèrdat di kalamidat riba www.kalamidat.am òf buska e foyeto Kalamidat na bentana di informashon. Bo no por plania kalamidat. Bo por prepará p'e si. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Kalamidat. Mas i mas ku nos ta drentando mas e periodo, e pik di e periodo di kalamidat, nos ta bai na intensivá tambe nos kampaña eksterno i interno riba kon bo ta prepará bo mes pa kombatí kalamidat. Anto den e kaso aki ta Corinne Leysner, ta e persona ku ta atendé kesei pa nos. Mi ta trahando riba un kampaña pa kalamidat, pasobra nos isla, ya, nos sa ku tur aña nos tin chèns pa bira víktima di orkan, pero tin otro kalamidat ku por sosodé na Kòrsou. P'esei nos ta traha riba informashon tokante kalamidat, paso ya un kalamidat bo no por plania ègt p'e, pero bo por prepará. Esei ta e kos mas importante i nos a pensa riba informá hende, paso ora un hende ta informá e ta prepará. Bo no por laga preparashon pa un kalamidat ora e ta sosodé. E kalamidat, e kampaña di kalamidat nos a pens'é mas for di maneho di kon gobièrnu por prepará su hendenan. Anto esei no ta djis un komunikado pa prensa ora algu ta sosodé òf ta bai sosodé mañan, pero hopi adelantá premirá ki por ki por sosodé, anto yuda bo pueblo prepará p'esei. Ta p'esei ta sumamente esensial tambe ku gobièrnu a opta pa restrukturá henter e aparato ehekutivo di komunikashon i informashon di manera ku no solamente nos komunidat pero tambe internamente den gobièrnu mes tin un mihó interakshon i tambe un mihó komunikashon di kiko tur ta sosodé den nos aparato gubernamental i tambe riba e nivel di maneho. P'esei mi ta enkurashá tambe e pueblo di Kòrsou pa por fabor subi riba e wèpsait di www.gobièrnu.an di kual bo ta haña tur informashon nesesario. Komunikashon i informashon ta sumamente importante. Mi ta spera boso a disfrutá di e otro programa di Rumbo di Nos Kompas i nos ta topa otro siman. Danki!